tala fal nei tu la tala lo le tio Polynesia. Le si iane o le maketi o ia, ma isi o loa tau whaato anga mai savalalo I funga lei, na moni mawina le sa nafi. E le ngata ina avea o se whaamama avenga, o loa whila ua I le au whai whaato anga, ai o le mama, o tu ititi ai, le pisi vale iwa vea o sa. Masau no ele tina e whailana poloka o loa tau whaato anga, le sungata whai tau vai, whaaftai le malo ma le fufuanga o se wheli taimi, ma le tinga ina sa iai e tau lau o loa, I le pakata avale I savalalo e whaatau vai. E le ngata le au whai pisinisi mo ati na e o tau mawhatau whaato anga, tau mawhavela mawhasipovi. Ai ua mamala o tele le malaya na whaatu ai, le whale ie e le malo mo o loa whaatau. Sauna I le fionga I le minista o whaatu anga mawhai ngā whaiva, mai awa fui maono tito asafo, o le fufuanga e mo se taimi e le tu mau, ai o tapena I le maketi ai savalalo, ma le lotoa o whaatali pasi, ia mai a whaatasi I se taimi o le masina le nei, e ta tala whaatasi a ia maota, mai le maketi FOU I funga lei. E le o whaatalia le tu malo vai maunga tolu, se e maua se isi ana whai pule FOU, e whaasafuai la lato ta I se lauli masfutala. Ina ua mōle mawina I le so e tā ane le fitu I le tai au, ua amata o nanga solo atu tangata anu o le tu malo vai maunga tolu, mo le talaina o le lato whaamanuianga o tā penanga o le amtanga o le tausanga o ngā whanau. O le tu malo le ufa amawai fo I lona whai pule na manu malo mai le palo te tele o le lua o lua lima le fionga atai o li seu fiti ai masu I lalo le HRPP. Peita I ufa amawai e toi fia tau wā mai I le no foa o lona I tu malo I lalo le vang whaupwhai a le whaatua tua I le tua Samoa o tasi o pulea le malo. Masau no le fionga le palamia, ua mai au na momoli atu le mana onga o tai li seu I le fas ma avatu iai le whautuanga. E whaatala noa maulua I sui o le whasi vai monga tolu, mo se taunu unga o lato wha moe. O le sui leo le HRPP, tai o li seu e afe, lua se lau tolu lima ana palota. Na whaia ina ile whaipule o le tu malo sa iai. Lau timu ia wale se va ai e afe se lau sutasi palota o le SUP, po le Samoa Uniting Party. Whaia ina I fo ile sui o le fas, nonu la ulu William Mawia, e afe ma le iwa sifulu ono ana palota na maua. Ai, o le ngasolo ai o le tu malo vai maunga tolu e tufa lana se laulima sifutala ile so. Ua o se amatanga fia o le vai aso mo mātua mtangata mātua na vave taunu sa ave fo I ai le wha mua al komiti. Wasilia le 5 tausanga talo na o onga whana wa mātua mai savai. O lo no folisi ma whaatau whanua motu I le atu whaleata masanganga I whale o le whale pui tuai I tā whaingata. O whale ia na whausia whaapitola wa mō pāngota, mai sa mōli mawina mai ai fo I pāngota sa māli liu wai. O nā maliu lilo e awhia I se li Samoa New Zealand ia ilo na awhianga tū mau, ai na mawatu o maliu matua ia na malemo I le kālo ne vai. E o mai nei o lo misteli o lilo lava le mafuanga o le nā maliu le whale pui le tā whaingata. Ai ua wha o ngā le whale na nonofo ai whawhine, ma le whale sa I le lotoa, e whai ma whale a onga o whanau e silia le tolu se lau. Pei tai o le whai unga, a le tai o le malo o iei nei, le I whaatalia I se taimi, ina ua longo tala I ai I le vai aso taluai ma sia loa. Sauno ai le fionga le palamia, la au le mali e tō plata I vau le wate plata I vau Forsi Schmidt, e wha matala fōlinga wa ai o le lotoa o iei nei. O atangi ai lava mea e mana tuai le taimi o pangota. Mai sa le te tau lava na ba ai ei whanau I mea sa no foi tangata soli tu la fono. Sa malili wai foi tangata peo nei sau noa. Ma taunu wai le wha atatau o le malo e tu uma I lalo na wha atusa. Ma wha amanatu o le whalpui pui. Peita I lea wai le tangata mai Amerika wo fo mai lana fsosoani. Mga lue wha atasi mal malo le fau si o le whala onga fau. Ma le saonga le mu mo whanau ono no foi le vaenga. O whale ata masanga ngatasi. O le vai ailea na le mautonu tangata o no foi le taimi o le palota tele. Ina ua atu le au whai palota matutusi tangata sa palota ia whale ata lua e avea matangata palota o sa ngatasi. Ai ona tangata o lo no folisi whanua o le malo ma wha o ngā lato whanau lea o ngā FOU lea mapusanga ne iai le St. Paul's School. Mai le tau sa vali mamao sa masania ia o ngā vaitele tula ele ma le pea. Inisi o tala,
O le ofi mai o pisinisi maunu tupe, pe mai leia tu fo i tupe lo tātua tunuu. E whaonga ai a wala whaasoli tūlafono, ele o se mea FOU. Pe fo on whaalau loa mai nei el mtanga ruenga o pisinisi ala manuia maleipa, ni whaamau maunga tau whaasese o lo o whaia ilunga fsota inga tele vave. O lo o whaia ilalo leingoa Penita FX Trading, male Penita Global. Mole company eta ua ole Pitwise FX Company. O lo lato whaia ni whaasalalonga sa se whaapea na whaamauni atu ele ofisa o le malo. Matanga ruenga o pisinisi maala manuia. Peita ele se whaamauni o na whaamonga walu ilunga fsota inga tele vave. Mai pa lava ia te oe lou whaamoemoe ina o na whaamonga. E pe ona whautua mai le ofisa o le MSEAL. Mai o lo whaia ia lato suenga. Ua maua leo ta maiti na lato fasitele se atali i le whaai ungo le vai asoa o ngataluai. Mai leitu lawa mtanga ruenga le umoli ai leo talavau e to ofa. Ma moli mawina i lunga o sota inga tele vave lo lato fasitele o le tama o ngale kolisi o pesenga. O le whale tonu le antato li putia mua i le astona i taluai. A ofisilingi ai le to o tele po ofiani a inga ai oni mātua o whanau. Na whaia le sa wanga ta whaala o le awala lau papa i vai moso. Na pa uwai i le ala tele le tama onga ma mea manua solia i le ta vale le na tu iai malawea iane. Ai o talavona o lato whaia le soli tu la fono le ufa ilo mai le tu lawal mtanga luengo leo o molia. Ma lato whaafta iai li pule nuu ma matai o vai moso ona o le fsoso ni le sa ilingo whanau ma ainga o talavou. Le na whaia le soli tu la fono. O le whaau o lima maa whaina tuai langona o tangata na mōli mawina lea sa wanga i lunga o sota inga tele vave. O le mana onga o le mtanga ruenga o leo. Ia saunga le mu Samoa. Mai le tu mamaina lava i tu inga wa mionga masoli tu la fono whapea. O mōli ai ali e to wha. Ai o ta ua le pulenga o le kolisi o pesenga ina o ta tau fasilingia. O le tama onga lea. O lona tausanga mua le kolisi. Tala nao nei tula, mai lau le tio Polynesia.